Nyob zoo rau nej txhua tus saum huab saum cua na, tam sim no kuv los nrog ob peb tug tij laug no peb yuav ua ib rooj mov rau tus txiv ntxawm nkawd noj. Rooj mov ntawm no ces yog hais tias tus txiv ntxawm nkawd yog nkawd hnub yug no yom, es peb yuav los ua rooj mov ntawm no rau nkawd sawv daws noj. Thov caw nej los peb sawv daws los koom noj peb rooj mov ntawm no thiab sawv daws los saib na. Hnub no yog, hnub no yog ib hnub yug zoo siab tshaj plaws rau tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd. Nyob zoo rau peb txhua tus na, tham no xwb yom. Niam txiv nkawd txoj kev hlub, hlub peb thiab yug peb loj li no, nco txog nkawd lub hnub yug, ces kuv kuj los ua li ntawd ua ntej ces peb los pib no ces peb hu nkauj ua ntej tso, hu nkauj qhuas Vajtswv ua ntej tso. Los koj coj peb hu ib zaj nkauj qhuas Vajtswv ua ntej. Kuv tsa lus suav, kuv tsa lus suav hu nkauj qhuas koj lub npe. Kuv tsa ntxhais tes, kuv nrug koj mus, qhov koj lub kawm tag nrho hauv kuv lub siab, hloov dua sab sab coj kuv hlub txhua txhua tus. Hu tas haleluya, haleluya, qhuas Vajtswv Yexus lub npe. Hu tas haleluya, haleluya, qhuas Vajtswv Yexus lub npe. Qhuas peb tus Vajtswv, koj tus nyob mus ib txhis Vajtswv, peb qhuas koj, koj tus kws nrog nraim rau peb txhua leej txhua tus nyob hnub dhau hnub los txog lub sij hawm no. Hmo no Vajtswv, hmo no ncaj rau hmo xya Vajtswv, es nom tub thiab niam nom tub nkawd cov kwv tij lossis nkawd tsev neeg tsis npaj tau ua lub hnub yug rau nkawd niam nkawd txiv, nco txog tej txiaj ntsig uas niam txiv yug tau lawv. Vajtswv, peb qhuas koj, yog koj txoj kev hlub nkaus xwb Vajtswv. Vajtswv, koj tseem pub rau lawv txhua leej txhua tus muaj lub dag lub zog thiab muaj lub ntsej muag luag ntxhi nyob ib hnub dhau hnub los txog rau hmo no Vajtswv, peb qhuas koj. Vajtswv, lub sij hawm no Vajtswv, peb yuav pib ua dej num no Vajtswv, peb ntseeg thiab cia siab tias koj yeej nyob nrog nraim rau peb txhua lub sij hawm thiab peb qhuas koj los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe thov. Zoo siab lub sij hawm no ces peb yog hnub yug koj mus muab lub guitar ntaus. Lub ntas hab nim khoo. Happy birthday. Lub máy quay tas cas quay tsis laib. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no peb yuav los ua ib rooj mov rau ob tug txiv ntxawm noj, yog nws hnub yug ob hnub yug na. Nyob zoo rau peb sawv daws. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tshuab lub ntev ho. Lub sij hawm no thov caw los txwj laug Txawj Ceeb thov Vajtswv foom koob hmoov rau nkawd tso, peb mam hais lub ncuav no. Thaum twg thov Vajtswv xaus tas ces hais tib riag ces kev hlub npaum ntawd. Zoo sab kws tau, tas cov nyuam tim ncu tau me ob tug zam lub txaj kws Niam Hnub Yus ces ob tug nyuj thiaj ua rooj txhawb nqa rau nej ob tug laus hab puas tsuaj hab tsuas nej ob tug ces nrog nej ob tug zoo sab hais peb koom sab thov Vajtswv. Vajtswv, saib peb koj tsaug, koj yog tus kuv tsim lub ntuj lub teb, yog li lub sij hawm no kom tias coj peb tsev tub neeg ua ntu zus txug lub sij hawm kuv vov tub, nws tej me tub me nyuam hab tshwj xeeb yog leej txiv hab leej nam tau pub rau ob tug yug lug ua ib zag ua neej nyob rau lub nplaj teb no no ncaj rau ob tug hnub yug. Tus Tswv, yog li cov me nyuam tseem ua tau lub hnub yug ncu txug kws ob tug laug hnub yug, yog li peb zoo sab nrug koj foom koob hmoov rau kws puas tsuaj hab yawm cuag ob tug ua neej kws nyob lug nkoog txug hnub tom qab lug puas pab hauv dlawb paug. Tus Tswv, peb koj tsaug. Ces lub sij hawm no thov koj foom ntxiv dlaag ntxiv zug hab koj foom koob hmoov rau tsev tub neeg tej me tub me nyuam puas noj qab nyob zoo ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Muab tus ciaj tso. Hlais kiag ib qho, ib qho me xwb. Hlais kiag no. Sawv daws nrog koj zoo siab.